Coob kawg yog. Coj koj pab nrad tuaj. Tuaj rog puag tim nim no ua dab tsi, lab muaj ceem thiab os. Nej npab na tsis mus twg li, nej npab na yog. Npab muaj hauj lwm na, pej xeem ntau ntau na. Yog. Nej npab, pej xeem cov tau mus xeeb ntawd lawm na. Yawg mus tos pos npliaj tab sis mas lawv twb ho tuaj pos npliaj tuaj lawm ces lawv yawg tsis paub, yawg tes nrov puav nrad. Pej xeem tseem hais kom xeeb ntawd los. 10 leej tos ib leeg ces tos nyuaj no tiag. Cov peb tsis muaj oxi rau lawm thiaj ua pab nyuaj kawg os.